38 kawv tiqkawv, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer garkawv narhaq-eu dawq. Tiq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, aqmyan nae danqbae-awr jawrlar-euq nga. Nyiq, aqjeq mirnae Yawsanr Miqyaer yaqkale-eu loq-eu nga. Smr, Yawsanr Miqyaer-euq baoq ya-eu noeqtmq duq aqjeq jav ta. Oeq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqsurghaq naeq-aer jawr ta. Ngaq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq ya ngaejawr, zaqlanr deuq aq jov-aer pyeuflar-euq nga. Lafkhoer-euq garkawv, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler ghaq ngaejawr, zaqlanr deuq Saqloq gawqjawq-anr nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghofle-euq mae. Aqyawfmaf meuq-anr ghofkeuv le ngaejawr, nymr laftav tiv-anr aqyawfmaf uiqler haw-euq kuvlawv-anr dovle-euq mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf yaqmiqzaq deuq Yeqsur-euq aqma Maqli khawr-eu, Yeqsur-euq aqnyir deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, aqmyanluf guiqlanq sharluf-eu mae. Beqdeqgordeq arnan keuvlar ngae, aqyawfmaf dawqtawvluf tiqgar taef-aer uiqler-awr jawrluf mae. Khoerngae, jaqlaer laerma bawlar-eu lof-aer, mq khoertav pawnae tersar manr dovlef-awr, aqyawfmaf jawrluf-eu nymr khoer nymr tiqbyan ni byanlar-euq mae. Miqdzaq miqlmr lof-aer ghae-eu maeqlar deuq-anr aqyawfmaf yamawr-euq mae. Maeqlar khoerdeuq pirtaq-awr, yawqghaq nav-euq khoertav naqler taq-euq mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byanlar-awr, Yawsanr Miqyaer bingaeq bitmr-eu lof-aer, ghawqmya jeq-eu dawq ngaeq-eu tmr-eu mae. Khoerngae, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu Yurdav tsawrhaq deuq Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu mae. Aqyawfmaf mirtsaq khoertav jav-eu mirkhanq yawqkhanq navluf-anr nae lar-euq mae. Tersar khoer yagaq ngae, tsawrhaq armaf mafma uiqler-awr ngaeq-eu dawq khoerdawq-anr yawqha-euq dawq yawqha yagaq-eu mirnae yanqler-eu mae. Aqyawfmaf noeq maqdov-aer yanqdui dui ler-awr aer-eu, Hawsher, dawq ngaeqluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf Gaqliqlaer tsawrhaq maqngeur-a lor. Aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq dawq yawqha yagaq-eu aqjox-aer nga. Miqyaer huiqdui dui-eu gar garkawv deuq aqcawq ngaeqnaeq laf gar, yawqha-euq dawq yawqha yagaq-eu ma laer aer-eu mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf noeq maqdov-aer yanqdui dui ler-eu lafkhoer, aqjox-aer ghae-eu nga laer tiq ghaq tirghaq narhaq-eu mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq-aq, ja bu ja doe-awr, aqyawfmaf aqgaf jav-eu yawshuif dawryaef-eu nga laer aer-eu mae. Khoerngae, Beqtuvluv ghaqkhaer 12 ghaq naeq-aer yawf-awr, tsawrhaq khoerdeuq-anr yawkhav-aer aernaeq-eu, Yurdav mirkhanq khawr-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-or, narhaq sher. Ngar garkawv heudeuq jamaeq naeq nya. Yawmuiq-aer narhaq hawsher. Tsawrhaq heudeuq-aq, nawmaf nae noeq-eu lof-aer aqgaf jav-eu dawryaef-eu maqngeur-a. Nymq-mr uqshawq naqliq ghoeq laf keuvlar-euq taef nga siq. Garkawv heu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Yorirlav nae aertaq-euq lof-aer mae. Miqyaer aer-eu, Arsaq saq-eu arnan aryamq lafkhoer tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu khoertav ngar ngaq-euq yawsanr saevdav naeq ma. Nawmaf-euq zaqmiqzaq yodeuq Miqyaer-euq gharduq dawqmaeq maeq taef-a. Nawmaf-euq tsawrkhav aqda deuq yawsanr lafkhoer yamawr taef-a. Nawmaf-euq tsawrmawq deuq khawf yufmav mavmawr taef-a. Arnan aryamq khoer lafkhoer ngaq-euq zaqkhav khaqdzerzaq khawr-eu zaqmiqzaq deuq khoertav ngaq-euq yawsanr saevdav-awr, aqyawfmaf khawf Miqyaer gharduq dawqmaeq maeq taef-a. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr kakhof-eu tsawrhaq aqgeu ghaq-anr maqkaq, yamaeq laer yawkhav-aer aertaq-euq mae. Beqtuvluv-aq, nuijeq-eu garkawv ghawqmya jeq-anr ghoe-awr, aqyawfmaf-anr maeqnaeq-awr nae aer-eu, Nawmaf nae lafyaq khoertav tafsaef-eu Yeqsur-anr bi ghofdaeflar-awr, Miqyaer nae Sanqpaq khawr-eu Kali bipyeuf lar-euq mae laer Beqtuvluv aer-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq dawq heugar yagaq ngaejawr, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer noeqshaq duidui-awr, Aqyuif aqnyir deuq-or, ngamaf aqjox-aer yajanr ta laer, Beqtuvluv khawr-eu ghaqkhaer nuideuq-anr narhaq-eu mae. Beqtuvluv aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Iqbax pyaeqnaeq nyani, nawmaf iqbax noeqpov-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ircuf shawr yawq. Heulof-aer janr nar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf ya taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-anr Yawsanr Miqyaer bif ma laer Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax heudawq, dawq khoerdawq, nawmaf-euq gharduq khawf, nawmaf-euq zaqdeuq gharduq khawf, garmanr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq khawf, aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-anr kharshar-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq khawf aertaq-euq mae laer, Beqtuvluv aer-eu mae. Khoeruqtaf, aqyawfmaf yawqghaq navluf-anr dawq ghawqmyani ngaeqnaeq-awr sarkir kamq-awr aer-eu, Tsawrhaq heu-ir-aq, nuima ghofdui dui-eu mae. Nawmaf yabuq-ir ni laejae-awq laer, aqyawfmaf-anr yawkhav-aer ghaq bif-eu mae. Aqyawf nae maeqnaeq-eu dawq-anr narhaq geuf-eu deuq bartirsaq kamq-eu mae. Khoerngae, tsawrhaq 3000 ghaq aqyawfmaf-euq armur-anr gawqler-eu mae. Ircuf shawr-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, ghaqkhaer deuq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu gar narhaq-euq uqtaf, tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf-eu mae. Aqyawfmaf-aq, aqmyanluf guiqlanq shar-awr, aqmyanluf janrluf-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf yanqler-awr guv-eu mae. Ghaqkhaer deuq-aq, khajeq-aer ghae-eu deuq khawr-eu bisiq bimawr-eu deuq ghawqmyani mrdov lef-eu mae. Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf tiq mur taef-aer mur-awr, myawq dawqtawvluf tiqkawv lof-aer ymq-eu mae. Aqyawfmaf yawqha-euq myawq anq-awr loq-eu tsawrhaq deuq-anr birnaeq-eu mae. Aqyawfmaf yawqnan navluf tiqkawv lof-aer uqduq tanqnymr-anr davler-eu uqtaf, aqyawfmaf-euq nymr-anr laqkhaq caer duidui-eu lafkhoer jaqtaq dawrtaq-euq mae. Aqyawfmaf Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr nuima tsaq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer kakhof-eu tsawrhaq-anr aqyawf yawqnan navluf aqyawfmaf-euq armur-anr bigawq ler-eu mae laer aertaq-euq mae. Arsaq saq-eu dawq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yaqkale-eu garkawv-anr tafler-awr, aqdui dzawgeuf paq-aer heulof-aer yasiq yamawr-eu ma. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, tsawrjeuq yawqjeuq navluf-eu dawq-anr siqnya-eu mae. Laftav paw-euq garkawv-anr hawngae aqyawfmaf dawqtawvluf-eu lafkhoer Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byanlar-awr, Yawsanr Miqyaer bingaeq bi aer-eu lof-aer, nuijeq-eu dawq khawf ghawqmya jeq ngaeq-eu tmr-eu mae. Aryamq khoer-aq, Beqdeqgordeq khawf shuif jaq-eu arnan mae. Khoergar uilar taq-euq tsawrhaq deuq-aq, mirkhanq yawqkhanq navluf-anr nae lartaq-euq tsawrhaq mae. Aqyawfmaf yawqha-euq dawq aqcawq ngaeqnaeq laf gar yagaq-eu baqdanae yanqler-eu mae. Aqyawfmaf aer-eu hawsher, dawq ngaeqnaeq laf-eu tsawrhaq teudeuq-aq, Gaqliqlaer tsawrhaq maqngeur-a lor. Aqduimaf yawqghaq navluf yawqha daefluf-eu mirkhanq-anr-euq dawq yagaq-euq aqjox-aer nga. Miqyaer-euq huiqdui dui-eu garkawv aqcawq ngaeqnaeq laf-eu gar, aqdui yawqha-euq dawq yawqha yagaq-eu ma laer aer-awr, yanqdui dui ler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf noeqluf ma siq lor. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 7 lafkhoer, aqduimaf mirtsaq khoertav yaqka-ir-awr, aqyawfmaf dawq ngaeqcawq-eu tiq ghaq tirghaq maqghov shaw nyani janrnaeq-ir kar-eu laer aer-awr, tsawrjeuq ghawqmya jeuq bipyeuf dovlar-euq mae. Heugar ngamaf laer aer-eu dawq heu-aq, Aqda Miqyaer, Yaqmar Miqyaer, Yawsanr Miqyaer-anr aer-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, ardanq bae ngae nae tsawrjeuq dawq bif-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, aryamq heu lafkhoer khawf, ghaqkhaer deuq-euq lafkhoer Yawsanr Miqyaer byanlar-awr, Yawsanr Miqyaer bingaeq bi aer-eu lof-aer maeqnaeq ngaeqnaeq ngae tiqjawr, tsawrjeuq yawqjeuq navluf yawqha daefle-euq gar-euq mirkhanq dawq yagaq-eu mae. Heubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqgeu jeq-eu dawq ngaeq-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu maqaer, guiqlanq shardawq-anr maqaer, Miqyaer siqnya-awr narhaq nya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, tsawrjeuq yawqjeuq navluf-eu dawq bifnaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, baoq huiq-eu ghaq pyeuf mae. Jarlif garkawv-eu lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu nga laer, aqdui aqjox-aer yasiq yamawr-eu nga laer aernar, Beqdeqgawrdeq-euq arnan keuvlar ngae, aqyawfmaf-euq khoertav jaqlaer laerma baw-eu lof-aer, mq khoertav tersar manrdov le-awr, aqyawfmaf jawrluf-eu nymr tiq nymr nymr lan manr byanlar-euq mae. Miqdzaq miqlmr lof-aer ghae-eu maeqlar deuq-anr aqyawfmaf yamawr-euq mae. Miqdzaq miqlmr khoerdeuq aqyawfmaf yawqghaq navluf-eu khoertav naqler taq-euq mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf lafkhoer Yawsanr Miqyaer byanlar-awr, Yawsanr Miqyaer bingaeq bi aer-eu lof-aer nuijeq dawq ghawqmyani ngaeq-eu mae laer aertaq-euq gar aqdui yasiq yamawr-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jaqlaer laerma baw-eu lof-aer, mq khoertav nae tersar manrdov le-euq gar maqaer, miqdzaq miqlmr lof-aer ghae-eu maeqlar deuq-anr maqaer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, aqyawf baoq arnavni huiq-eu gar panmaeq naeqlaf-eu sarkir pyeuf-eu mae. Heu baqdanae Aqda Miqyaer, Yaqmar Miqyaer, Yawsanr Miqyaer, aqyawfmaf smr ghaq tiq ghaq-euq Miqyaer pyeuf-eu yawshaef khanqsaer aryaq baoq heudeuq dawqtawvluf tiqkawv lof-aer jav-eu gar aqdui yasiq yamawr-eu ma. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, jan-eu tsawrhaq-anr cawba-eu gharduq aqmyanluf jawrluf mae. Jarlif lafkhoer Beqtuvluv aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf-euq iqbax pyaeqnaeq laf ni, iqbax noeqpov-awr Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov ircuf shawr-awq. Heulof-aer janr nar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf ya taef-a laer aer-eu mae. Beqdeqgordeq bawq-iq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yafkale-eu tiqnan-anr nae iqnan keuvni aqyawf aqdui naeq-aer jawrluf mae. Aqdui-anr cawba luf mae. Aqdui-anr sheuqghae naeqlaf-awr, aqdui ghaq baq ngae aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-eu gharduq, aqdui nuima cawv ngae nuima bi sarlar-eu gharduq, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq-euq lafkhoer aqmyanluf jawrluf mae. Heumirnae Jarlif Lormav yawhuiq 3 yawnyir 20 lafkhoer aertaq-euq, aqdui ghaq baq ngae Yawsanr Miqyaer cawba naeqlaf mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guiqlanq aqjox-aer yashar-eu aqdui maqsiq nya. Aerkhawf, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer guiqlanq shar-eu lafkhoer lawjav ni maqshar dov-aer, aqdui gharduq shar-eu mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr panmaeq naeqlaf-eu ghaq pyeuf mae. Jarlif garkawv-eu lafkhoer arsaq saq-eu arnan aryamq heu lafkhoer, tsawrjeuq yawqjeuq navluf-eu khoertav ngaq-euq Yawsanr Miqyaer saevdav naeq taef-a. Nawmaf-euq aqbur aqli deuq khawf, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu dawq ngaeq taef-a. Nawmaf-euq khaqdzerzaq yaqguv deuq-aq, yawsanr lafkhoer yamawr taef-a. Nawmaf tsawrmawq deuq yufmav mavmawr taef-a. Ngaq-euq oeqpaq oeqma deuq-euq khoertav khawf, Yawsanr Miqyaer saevdav naeq-awr, aqyawfmaf khawf guiqlanq dawq maeq taef-a laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heugar aqdui khawngae tiqjawr, Yawsanr Miqyaer saevdav-eu gar aqdui yamawr ngae, saevdav-euq gar aqdui yakamq ngae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu dawq deuq ngaeq-eu yawsanr lafkhoer yamawr-eu yufmav mavmawr-eu dawqmaeq maeq-eu heudeuq jav-eu mae. Heudeuq jav-eu-aq, Miqyaer lafkhoer dawqtsuif nafdui dui-eu tiqjeq navmaqtser, Miqyaer nuinoeq-anr aqyawf panmaeq naeqlaf luf mae. Heumirnae, 1 Gawrliqtu yawhuiq 2 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, aerkhawf, Miqyaer-aq, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr garkawv heudeuq aqdui-anr panmaeq naeqlaf ghaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yawsanr Miqyaer-aq, dawqtawvluf-anr povkhaw-awr, Miqyaer-euq dawqtsuif nafdui dui-eu deuq-anr khawf aqyawf povkhaw-eu mae. Tsawrhaq-euq lafkhoer anr-eu nuima maqngeur nar, tsawrhaq-anr tafler-eu garkawv aqsurghaq siqnya nmr. Khoergar durni, Miqyaer-euq Yawsanr maqngeur nar, Miqyaer-anr tafler-eu garkawv aqsurghaq khawf maqsiq nya laer aertaq-euq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr dawq ngaeqcawq lafluf-eu mae. Jarlif garkawv-eu lafkhoer zaqlanr deuq-euq khoertav Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni jawr ngaejawr, aqyawfmaf Yawsanr Miqyaer bingaeq bi aer-eu lof-aer, nuijeq-eu dawq ghawqmya jeq ngaeq-awr, Miqyaer arnavni huiq-eu manr-eu garkawv jaceuq-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, Beqtuvluv khawr-eu zaqlanr deuq-euq khoertav jawr-awr dawq ngaeqnaeq laf-euq lof-aer, aqdui yawqghaq navluf-eu khoertav khawf, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawr-awr, toeqciv-awr dawq ngaeqcawq naeqlaf luf mae. Yawsanr Miqyaer dawq ngaeqcawq laf gar nawr yagaq luf ma lor. Aqdui lafkhoer ghawqmya pov shiqshaq jir-euq tersar yawkhav baqdanae, Yawsanr Miqyaer dawq ngaeqcawq laf gar maqgaq ni khawf beunya mae. Aqdui ghawqmya pov yagaq-euq khawf, aryaer maqyur-eu baqdanae, dawq khoer aqdui-euq lafkhoer tiqpov sar-ir tiqpov byov-ir luf mae. Heumirnae, Yawsanr Miqyaer dawq ngaeqnaeq laf gar yawmuiq paq-aer sarjax dzaqtaq-awr narhaq-eu tsaq mae. Yawsanr Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-euq ghaq pyeuf-awr, tsaqler joerler ni mr-eu ghaq pyeuf mae. Jarlif garkawv-eu lafkhoer jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, ghaqkhaer deuq nae maeqnaeq-eu dawqkawq deuq-anr narhaq-euq Yeqsur-anr noeqkeuv-eu bawq-iq hawr-eu guiqlanq shar-eu jeq aqmyanluf mrluf mae. Kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf tiq maf tiq mur taef-aer mur-awr, myawqganq dawqtawvluf tiqkawv lof-aer ymq-eu mae. Aqyawfmaf-euq lafkhoer tiq ghaq tiqjeq-iq loq-eu maqjav laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer maqyaf Kali minav-aer, zaqlanr deuq aq jov-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu nga. Ghawqmya pov aryaq geufmawf-eu tiq ghaq khoertav tiq ghaq huiqmawf manrmawf-eu mirnae, nuima maqsar nuima tiqsiq taef-aer maqjanr nya-eu tsawrhaq cawpyaer pyaer-eu jeq jav mae. Aerkhawf, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yaghaq ngaejawr, aqyawfmaf aq jov-aer parpyeuf lar-eu nga. Aqyawfmaf maqaer, aqyawfmaf nae maeqnaeq-awr Kalizaq pyeuflar-euq deuq maqaer, nuima tiqsiq taef-aer taq-awr tiq maf tiq mur taef-aer mrnya-eu mae. Pov-aer caf tiqkawv lof-aer jaq-awr guiqlanq shar-eu mae. Myawqganq dawqtawvluf tiqkawv lof-aer ymq-eu mae. Heu-aq, Yawsanr Miqyaer gar mrnaeq-eu mirnae, heulof-aer mrnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq nymrjir nawq-euq Kalizaq armur lafkhoer aq jov-aer ghae-awr nuima tiqsiq taef-aer tiq maf tiq mur taef-aer ghoer-eu gaq-eu tiqjeq tiqbyan aq jov-aer jav nya-eu, ngamaf Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoer-eu gaq-eu tiqjeq tiqbyan aq jov-aer jav nya-eu nga. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr aqdui yaghoe mae. Aqyawf-aq, ghoer nya gaq nya-awr tsaqler joerler ni mr-eu ghaq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr maqghoe nar, arsiq maqsiq le nya-a. Jarlif garkawv-eu lafkhoer Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr gar mr nar, arsiq siqle-eu aqdui aqgar yamawr-eu nga laer aernar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yaqkale-awr, aqyawfmaf-euq lafkhoer byanlar ngaejawr, Yawsanr Miqyaer bingaeq bi aer-eu lof-aer, Miqyaer dawqkawq maeqnaeq ngae, yagaq-euq tsawrhaq nuima lafkhoer anrler duidui taq-awr, tiqnan lafkhoer taef-aer tsawrhaq 3000 ghaq Yeqsur-anr janlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq gar mrduq hawr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq duq-anr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe nar, arsiq maqsiq le ni-aq maqghae nya-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq ngae, iqbax noeqpov-awr Yeqsur Kali-anr janlar-eu ghaq, Yawsanr Miqyaer mr-eu gar pyeuf mae. Heu mirnae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bingaeq bi aer-eu lof-aer maeq-awq laer ghaq bif-eu ma. Tsawrhaqzaq nuima tiqsiq taef-aer taq-awr tsaqler joerler-eu gar Miqyaer geufmawf mae. Laftav pawdzer-euq garkawv-anr khawf ngaejawr, jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf tiq mur taef-aer nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, myawqganq dawqtawvluf tiqgar taef-aer yurtaq-awr ymq-eu mae. Aqyawfmaf heulof-aer janr-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu mirnae, tsawrhaq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr nuima tsaq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer kakhof-eu jeq-anr ya-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, aqyawfmaf-euq lafkhoer bimyaq lar-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq mur taef-aer nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, tsaqler joerler ni mrdov laf nya-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr aqyuif bigeuf-awr nae bisheuq ghae-eu mirnae mrnya-eu mae. Aqyawfmaf muiq-eu sarkir-anr aqcawq yamawr-eu mirnae, aqyawfmaf tiq maf tiq mur taef-aer murnya-eu mirnae, tsawrhaq dawqtawvluf nuima tsaq-awr, Miqyaer khawf nuima tsaq-eu mirnae, yawqnan navluf kakhof-eu jeq ya-eu tsawrhaq bimyaq lar-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawq-euq Kalizaq armur aq jov-aer pyeufluf te. Tsaqler joerler-awr, nuima tiqsiq taef-aer tiq maq tiq mur taef-aer pyeufluf ma lor. Heulof-aer ghae-eu Kalizaq armur-anr Miqyaer geufmawf mae laer nawr siqnya-eu ngeur nar, aqdui yawqghaq navluf laejae-eu tsaq mae. Kalizaq armur heu tsaqler dzoerler-awr, tiq maq tiq mur taef-aer pyeufler ni mr-eu gar heu, tsawrhaq tiq ghaq na taef-aer mr-eu gar maqngeur-a. Aqdui yawqghaq navluf yamr-eu khavbaev khavbaf pyeuf mae. Heulof-aer maqngeur nar, Kalizaq armur iqdaeq iqcae dov-awr, armaf armur birpav luf-eu ngeur nar, jan-eu tsawrhaq maqmyaq lar-eu taef-aer maqngeurni, jan-eu tsawrhaq tiqpov sar-ir tiqpov teq-ir-eu mae. Heulof-aer pyeufni Miqyaer geufmawf-eu maqngeur-a. Jan-eu tsawrhaq tsaqler dzoerler-awr, tiq maq tiq mur taef-aer jan-eu tsawrhaq myaqlar gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Tsawrjeuq dawqtawvluf kakhof-eu guiqlanq-anr ya-eu gharduq, Yawsanr Miqyaer gar mrluf mae. Miqyaer aer-eu arsaq saq-eu arnan aryamq heu lafkhoer, tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav ngaq-euq Yawsanr Miqyaer ngar saevdav naeq ma. Nawmaf-euq aqli aqbur deuq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu dawq ngaeq taef-a. Khaqdzerzaq yaqguq deuq yawsanr lafkhoer yamawr taef-a. Tsawrmawq deuq yufmav mavmawr taef-a. Ngaq-euq oeqpaq oeqma deuq khawf guiqlanq dawqmaeq taef-a. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr kakhof-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, kakhof-eu jeq ya taef-a laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu lafkhoer hawngae jawr, tsawrjeuq dawqtawvluf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq-awr, kakhof-eu guiqlanq-anr ya-eu gharduq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, jan-eu tsawrhaq-euq lafkhoer aqmyanluf jawr-awr gar mrluf mae. Mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf Yeqsur lafkhoer tsawrjeuq tiqjeuq taef-aer pyeuflarni Yawsanr Miqyaer gar mrluf-eu mae. Jarlif garkawv-eu lafkhoer nawmaf hawsher. Yawsanr Miqyaer gar mr-eu mirnae, mirkhanq ghawqmya khanq, tsawrjeuq ghawqmya jeuq, aryamq tiq yamq lafkhoer taef-aer yawqha daefle-euq mirkhanq tsawrjeuq-eu dawq-anr aqyawfmaf yagaq-euq mae. Heu-aq, Jarlif yawoer aryamq-anr Baqburloq tavtavma ciq ngae, tsawrjeuq ghawqmya jeuq dovlar-euq mae. Aerkhawf, tsawrjeuq ghawqmya jeuq khawf, Yeqsur lafkhoer tsawrjeuq tiqjeuq taef-aer, Miqyaer-euq tsawrjeuq taef-aer pyeuflar-eu gharduq Yawsanr Miqyaer gar mrluf mae laer aermawf-eu mae. Heu mirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq dawqpae Miqyaer-anr maqsiq-eu tsawrjeuq ghawqmya jeuq jawr taef-a. Tsawrjeuq heudeuq Miqyaer-euq tsawrjeuq pyeuflar-eu gharduq Yawsanr Miqyaer gar mrluf-eu lof-aer, aqduimaf yawqghaq navluf khawf gaq-eu tsaq mae laer ghaq bifnaeq laf-eu ma. Naef Saqdaq Yawsanr Miqyaer gar mr gar lavcoeq-eu mae. Jarlif heu lafkhoer Naef Saqdaq gar mr-eu gar aqdui aq jov-aer yamawr-eu nga laer aernar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, ghaqkhaer deuq-euq lafkhoer jawr-awr, zanqler paq-aer ghae-eu gar ghawqmya jeq-anr aqyawfmaf yamawr-euq khawf, tsawrhaq tiqpav na deuq maqjan-a. Aqyawfmaf ja bu ja doer-awr aer-eu, Tsawrhaq heudeuq-aq, aqgaf ja uir dawryaef-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoerngae nan-anr nae danqbae-awr iqnan keuvni, Naef Saqdaq tsawrhaq tiqpav na deuq-anr ghoe-awr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer gar mr gar lavcoeq luf mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq Kalizaq ma laer aer-eu khawf, Yawsanr Miqyaer-euq garkawv-anr maeqnaeq ngaejawr, guv-awr maq hageuf nya-eu uqtaf, Yawsanr Miqyaer-anr ngaeqnir aernir ghaq-awr ja bu ja doer luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Kalizaq pyeufma laer aer-eu-aq, nawr Yawsanr Miqyaer-anr guv-eu ngeur nar, nawq-euq lafkhoer jawrluf-eu Yawsanr-aq, aqgeu sanr nga laer nawr sharnoeq paq-aer ghae-eu mae. Miqyaer jawrgar nae oe-euq Yawsanr Miqyaer nawq-euq lafkhoer jawr-eu ngeur nar, nawr aq jov-aer aqyawf-anr par guv nya-eu. Nawq-euq lafkhoer jawr-eu Yawsanr Miqyaer maqngeur-eu mirnae, khaqyo yawsanr jawrluf-eu mirnae, Yawsanr Miqyaer-anr guv-eu mae. Yawsanr Miqyaer gar mr gar lavcoeq-eu mae. Heu mirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer gar mr gar maqnar khaq nya nar, narhaq nyani laejae-eu tsaq mae. Beqdeqgordeq bawq-iq lafkhoer zaqlanr deuq khoertav Yawsanr Miqyaer gar mr ngae jawr, tsawrhaq tiqpav na deuq-anr naef ymq-awr ja bu ja doer-awr aer-eu lof-aer, nawq-euq ghawrmawr khawf naef ymq-awr aqcawq-anr ja bu-eu tsawrhaq tiq ghaq taqbi pyeuf laer saqtiq bifnaeq laf-eu ma.